Hem rit kaboche along punoi, rat chari asong along punoi, so-arlo kacherap chetodun akenangsot pu mathaponsi kedamtang Phre niphai 24 arni Hamren rongsopi along All Party Hills Leaders Conference Women Wings keseng amei padopon. Bangso Women Wings keseng amei along Rita Kramsapi pensi mei chariponlo. All Party Hills Leaders Conference mate APHLC asong kopi athesi kesengpon nangkoklo, lake khei kachesong along sopinso atum kachesong kangtang kring asonthotsi so-arlo atum ta chesongdunsi cherapdun nangji pu akemang pensi sengpon nangkoklo puta mei along chethanpon. Mei along bang 100 so-arlo atum chetongdun lapen Hamren constituency along so-arlo kejaponji aphan pura chedonsar pensi Sangpi Agnes Beypi aphan meiphi, Sangpi Gracie Terangpi aphan kongchun bangphi pekpon. Bangso amei along aluhi aman pen Vothatlangso APHLC ameiphu Bikram Hanse, Ajit Timung, Central Women Wings ameiphi Rita Kramsapi atum chetongdun. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.